Raan mi ciɛ juic wär kɔrɛ cu yɛ päl. Raan mi ciɛ juic wär kɔrɛ cu yɛ päl. Raan mi ciɛ juic wär kɔrɛ cu yɛ päl. Kä diɛw jɛ kɛ mi cä liŋ rumor ni bä nyuak jɛ naŋ yɛn i̱ wiaa dhɔl wä jiɛ dɔ̱ŋ dee kɛ ben kɛ buɔ̱n ni nyin tin i̱ ciɛw ciɛw ti kɔn. Ca rɔ rial kä kuɛ aŋa in buɔ̱n di̱i̱t cɛ wäk diɛw ca rɔ kueŋ rɛy buɔ̱n ti kɔn nɛn i̱ cieŋ i̱ dan rɛy buɔ̱n i̱ ciɛw ciɛw ti kɔn kɛ kɛn. Time mi ca youth kɛn ko Ithal ɛ wal kä canɛ jɛ ŋa̱c. Jɛ ruac na dian thin Ithal ɛ wal ɛ nak kɛ nak 2013 mi thin wär mi a päl. Ɛ jɛn kualɛ bun nuɔr ɛ kɛl. Ɛ jɛn kualɛ ruac nuɔr ɛ kɛl. Ko thil ram bi rɔ lɛ nyɔk wee wee ɛ kɔn ciɛ nyɔk ŋu nuɔr ɛ kɛl kä ruaadɛ ɛ nuɔr ɛ kɛl. Tanɛ kɛ thut wël ɛ kɔn da̱ŋ ŋuan ba nuɔr ɛ kɛl. Thin. Ɛn ɛ cia tuɔɔk kapɛ ciɛ marä, ciɛ marä kɛ mo̱o̱ wanɛ thi̱n. Wanɛ thi̱n Kiir yɛn ɛ Makuei kɛ yɛn ja̱a̱ŋ ɛ kɛ yɛn ja̱a̱ŋ kɛ yɛn JCE wanɛ thi̱n. Cia yɛ tuɔɔk ɛ run bi kɔ wiɛɛr ɛ yɛn. Cɛ rɛ mɛ cia tuɔɔk kä duun Nathir ci lɛ wiɛɛr ɛ yɛn wanɛ thi̱n. Wanɛ thi̱n bi wiɛɛr ɛ yɛn ci kɔn. Kɔn nɛ kɛ tɔŋ inɛ kɛ ci la nɛ di̱t ci kɛ.